L'école des cadavres, Louis-Ferdinand Céline, 1938. À Julien Lapostat. Préface de l'édition de 1942. L'eau a passé sous les ponts depuis la sortie de ce livre. Le monde a changé de visage. Encore quelques mois, quelques ans, et l'on racontera des histoires qui n'auront plus ni queue ni tête. Personne ne se souviendra plus. Les témoins authentiques seront morts, ou gâteux, ou enrôlés ailleurs. Tués sous silence ou broderie, telle est la grande œuvre du temps, je me méfie. Ah, ce métier, je le connais, je suis tant moi-même à mes heures, tout passionné de broderie, de là si défiant, susceptible. Juste là, donc, 2-3 mots avant l'oubli sur les caractères, les façons, les petits mérites de ces livres. Premièrement, imprimé sous Daladier. Deuxièmement, il fit condamner son auteur le 21 juin 1939, sur plainte de M. Rouquès, qui s'y trouvait diffamé. M. Rouquès, chirurgien du syndicat des métaux et des brigades internationales. La parution de l'école ne fit aucun bruit, silence total, scrupuleux de toute la presse française, y compris la pacifiste, l'antisémite, la franco-allemande, etc., etc. Pas un écho, pas une ligne, le frigo intégral, la pétoche totale, le désaveu absolu. Raison de ce hoquet unanime, l'école était le seul texte à l'époque, journal ou livre, à la fois et en même temps, et présageant la catastrophe absolue en cas de conflit. Souvenons-nous qu'il était possible, toléré sous Blum, d'être ceci ou cela, mais pas tout à la fois et en même temps, tout le morceau. On vous tolérait en somme d'avoir l'air de... mais toujours avec une petite réserve, un recours, un caleçon, à votre choix. Si vous étiez en même temps antiraciste, à la bonne heure, le coup nul. Si vous étiez rapprochiste, alors je vous prie en même temps pro-anglais, bravo. Anti-guerre, soit si vous voulez, mais conférencier en loge, la compensation, toujours un petit crochet au cul pour respecter la morale, les convenances, le bon ton, la patrie, et en définitive, sauver l'essentiel, toutes les rigolades du caméléon. Ce livre eut donc le mérite d'être rejeté par toute la presse française, y compris l'antisémite, en totalité, au titre d'ordure totale, obscénité qu'il convient de traiter avec pincette et par le silence. Je fus lu tout de même par le parquet et les gens de l'humanité, à moi la correctionnelle. Le jour de l'audience, même très remarquable discrétion de toute la presse française, y compris l'antisémite, la pacifiste, la pro-allemande, etc., n'étaient présents à la 12e en fête d'avocats et de journalistes que ceux de l'humanité, du Popu, de la Lumière, etc., etc. Mais alors, en foule, de mon bord, personne ne me connaissait plus. La bête puante souille les meilleures causes. À la première audition, admirable plaidoirie de notre vaillant Saudemont, puis au jugement 3 mois plus tard, quel temps pour se renseigner, n'assistaient que de Noël et moi, forcément, mesdemoiselles Canavaggia, Marie et René, nos bons amis Bernardini, Montandon et son parapluie, Bonvilliers et notre excellente Chan le libraire et mademoiselle Almanzor. C'est tout. C'est peu pour une aussi grande ville, en d'autres temps plus spontanée et plus facilement éprise des causes d'aventure éperdues. L'âme était froide. Voici les faits. L'autre jour, je déambulais comme ça, tout pensif, le long du halage entre la Jatte et Courbevoie. Je songeais à des petites choses. J'avais des ennuis. J'allais pas me noyer, bien sûr, mais quand même, j'étais tracassé. Je ne trouvais pas la solution. La vie n'est pas drôle tous les jours. Je regarde un peu les alentours. Je vois une péniche en pleine vase, renversée dessus-dessous, gisante. Ça faisait comme une sorte d'estacade. Et puis un petit treuil pendentif qui est remué tout seul. Je regarde encore un peu loin. J'aperçois là-bas une sirène qui barbotait entre 2 eaux, bourbeuse alors, très infecte, une fange pleine de bulles. J'en étais gêné pour elle. Je fis semblant de ne pas la voir, je m'éloignai délicatement. « Yop, dis donc, hop, Ferdinand, tu dis plus bonjour, folichon, grand tordu, crâneur mal poli, où c'est que tu te précipites ?»
Je la connaissais comme sirène, cette effrontée, je l'avais déjà rencontrée assez souvent dans des circonstances délicates, en des estuaires bien différents à d'autres moments de la vie, de Copenhague au Saint-Laurent, là-bas. Tout est perdu, tout est freiné de mousse, de joie, de jeunesse, vertigineuse dans les embruns. Cette déchéance me bouleversait, bien sûr. Comme ça, dans la Seine, si poisseuse, si égoutière. Où courez-vous ainsi songeur, belle bite qu'elle m'interpelle. Je la connaissais intrigante, elle était devenue bien grossière dans les parages. Je la regarde alors de tout près. Quel pauvre visage. Tu me trouves vilaine à présent? Affreux toi-même. Allez, embrasse-moi. J'étais bien forcé, ça sentait les huiles. Je m'excuse. Tu vas être grand-père, qu'elle m'annonce. Elle s'esclaffe, la garce. Elle savait tout, cette bouseuse, tous les ragots, les bignoleries de la région. T'es bien renseigné, cher Morue? Que je lui réponds, tac au tac. Indiscrète, effrontée, tu t'es mis du verre ce matin? Du verre, cadavre vous-même, vieux croulant, coquin putassier, vieux raté, ça te vexe, hein, grand-père, que je te dise, vieux trousseur, ravageur de pertes, honteux, prostateux, mange-foutre. Ah, que je lui dis, navrant ordure, fleur de fosse, vidangère, je vais vous abolir, insolente. Un petit peu plus, je sautai dessus. Je lui arrachai les écailles. C'était fini, les amours. Il y avait 20 ans de trop entre nous pour l'ensorcellerie. On allait drôlement se peigner. Comme ça, dans la vase des berges, ça devenait odieux. Je fis l'effort pour être aimable. Je voulais m'éloigner sans haine. Et puis la colère m'emporta. Je m'en vais à la mer, moi, pas fraîche, que j'annonce du coup tout crâneur. Je m'en vais aux ondes pures, moi, barbac d'épandage. Comment que t'as dit, hein, barbac? Que tu m'insultes, oublieux, navrant âme des troncs, répète un peu que je te noie, pi, t'iras comme les autres à la mer? Oui, comme tous les chiens crevés du monde, en flure. Ça va, que je lui réponds, barvoyoute, t'es blêche, t'es trivial, tu cocottes, t'as pas volé ta pénitence, je le verrai, Neptune, j'y dirai, j'ai un condé avec sa fille, la sirène du point du jour, ça te viole, hein, t'as pas volé ta pénitence, je répète. Pénitence, oui, harangière, harangue, que tu oses. C'était pour elle le mot atroce, harangue. Ah, elle en suffoquait, hoquetée dans les bourbes, d'indignation, de furie. Harangue, ça lui remontait. Attends, que je te dise, toi, fruit de la mer, t'es en l'air, vieux gaz. Plumé baudruche bulle, je suis pourri que tu dis moi, culotté frétin, tâte-moi, tiens, les miches, dites donc, les rondins morts, c'est-y du soupir qui me réchauffe, hein? C'est-y de la blague à tabac? Oui, sus, chétif. C'était justement bien exact. Elle était dure de partout. Et puis tu sais, qu'elle ajoute, elle se frappe alors très brutalement. Elle se malmène à grandes claques, les flancs, le poitrail tout luisant. Ça sonne. Tout ça, c'est de la méchanceté. Écoute, c'est solide. C'est pas du semblant, ça tient. T'y feras le bonjour à Neptune. Elle se marrait que je me déconcerte. Il lui manquait 2-3 dents. Et la voix qui était prise en rogome, terrible. C'est les distilleries, qu'elle m'explique. Ça me couvre l'organe. J'en ai 4, les unes dans les autres, devant le Valois, après le pont. T'es bien par ici? Ça te regarde? Je te demande. Et toi, t'es beau comme tu te conduis? Il y avait encore de la rogne. Moi, je me conduis comme je veux. Je suis libre. T'es libre. Pas longtemps. Conduis, ça serait à voir. Mais tu sais rien, et prétentieux. Toi, tu sais que les ragots pourris, ça qui vient traîner dans tes cloaques. Oui, fange bien vous-même. Ça va pas durer toujours, bel arrogant. On va vous relever les allures. On va vous couper les gazouillis. Merle jaune, vous allez rire blanc, l'une de ces aurores. Comment? Vous oserez même pas m'entendre. Vous êtes, il me semble, à vos dégaines, encore plus lâche que pourri. Tu dis? Que t'as donc fait dit à Clichy? Comment? Je sais tout, et bien plus encore, davantage. Dis-le donc que je te fais peur. Moi? Peur?
Infect, ivrogne des fanges, mais je t'écoute voluptueusement. Viens, arrive avec tes grandes graines. Que c'est lui qu'a dit, que c'est elle qu'a vu, j'aurais jamais cru, que c'est elle qui, c'est vraiment trop beau, et que toi, exact, oui, c'est inouï, et que tout enivré, comme ça qu'il a dit, qu'elle a dit, qu'ils ont dit, que si, que ça, que, si, voilà. Non, si, donc. Vraiment, c'est miraculeux. Toutes? Oui. 1, 2, 10, 12, 92. Tous. Fermement, sûr et certain. Ça va mal. T'es plus abject encore que tu le pensais? Impossible. T'as plus du tout rien à dire? Passe-moi donc l'encre de la scène, tu vas voir comment j'ai à dire, comme je me la trempe la bite dans du vitriol, si ça va fulminer, embraser, crépiter la supplique, que j'aurais jamais pire foutu qu'au moment qu'on me pisse au cul. Mort crevasse, amène-moi quelque étron solide, tout près, là, quelques Kaminski au hasard, que je trempe ma plume dardard, que je l'humecte. Maintenant, dévergonderie, retourne à tes gogues, t'es sorti pour rien, immerge. Pour rien, Ferdinand, je te baise. Vire, foi de grand-père, je t'encule vive. Plouf, plouf. Une immense éclaboussure. Elle était déjà plongée. Elle voguait là-bas, très loin. Tout de même bien tentante, la damnée chérie. J'en avais bien écrit 100 pages de ma supplique, venue tout d'un trait, je l'affirme, absolument de première verve, quand je fus saisi par le doute, une sorte d'accablement. Tu verses dans la haine, Ferdinand, tu vas te mettre dans tous les états, tu vas te cailler pour des nèfles, tu vas t'abréger l'existence, laisse courir, c'est perdu d'avance, tu peux pas avoir plus d'ennemis, des plus sournois, des plus tentes, des plus méticuleux, plus assassins, plus occultes, plus implacables, plus énormes, mieux outillés, mieux renseignés, plus frénétiques, des hésites absolument devant rien pour assouvir la vengeance, le plus vicieusement, le plus cruellement possible. Alors, t'es pas satisfait, comblé, gâté? J'allais peut-être bien me rendre à ces douloureuses raisons lorsqu'une lettre me parvint par messager, exprès, urgente, anonyme et, ma foi, très personnelle. Je pensais d'abord à quelques malheurs survenus, quelques catastrophes, le poteau rose découvert, la vilaine histoire, et puis non, et puis pas du tout. Un simple rappel, une bagatelle, quelques incartades authentiques d'un véritable petit vilain. Ah, Céline le dégueulasse, figure d'enculé, ton bouquin de salope, j'en ai lu quelques passages, il ne m'a pas étonné d'une ordure comme toi, mais sache que les huîtres te chient dans la gueule, et y pissent ensuite pour bien faire dégouliner, les huîtres te déplaquent dans le trou du cul, et si tu veux te faire enculer, tu n'as qu'à nous avertir, pour ta soif, si tu as soif, il y a du foutre bien chaud pour ta gueule de fumier, tu pourras te régaler les badigouins, tu prendras ça pour de la crème. Il y a des vicelards qui baissent des gonzesses et bouffent leur foutre après. Toi, le saling, tu dois être comme eux. Tout ce qui est dégueulasse, tu aimes ça. La merde, la pisse, le foutre. Comme dit la chanson, manger de la merde, boire du pipi, c'est le meilleur moyen de ne jamais crever de faim. Ça doit être ton principe. Les t'enculent, te pissent et te chient dans ton sale groin de cochon puant. Un con comme tes zigues. S'il y avait une couronne à prendre, on te sacrerait illico roi des cons. Mais un petit conseil, fais gaffouille à ta fraise, car un de ces quatre, on pourrait bien rigoler. Et puis, nous fais pas gonfler le bide avec tes cons de bouquins. J'ai lu quelques passages de bagatelle pour un massacre à la devanture d'un libraire, parce que ça m'aurait fait chier d'acheter un de tes bouquins pour t'engraisser. En France, il y a eu Villon, Verlaine, Rimbaud, qui étaient des mecs pas propres,
mais plus intéressants que toi. Ils avaient du mérite, ils écrivaient en bon français. Quant à toi qui veux jouer les affranchis et qui ne l'est pas du tout, tu as l'air d'un con. Maintenant, sache que moi, je n'irai pas me faire casser la gueule à la guerre pour m'entendre traiter et pour qu'un con comme ta gueule dise qu'ils n'y ont eu que 1300 tués pendant la dernière guerre. Et puis s'il y avait eu que 1300 tués, ça prouverait que les sont plus vernis que les chrétiens et qu'ils n'étaient pas planqués, puisque beaucoup étaient dans la Légion. Au revoir dégueulasse, Salvador. Si les sont circoncis, ils n'ont pas à en avoir honte. Ça leur permet au contraire de ne pas attraper la vérole. Ils peuvent bien se nettoyer. D'ailleurs, il n'y a pas de vérolé chez les... ou très peu. Les n'ont pas de bite de chien qui pue. Ah, il ne m'aime que trop, ce Salvador. C'est l'évidence. La ferveur l'égare. Il ne sait plus comment m'étreindre, me posséder davantage. Ah, la vide. Ah, les perdus. Mon Dieu. Comme il s'y prend mal, il me froisse, il m'agace, il ne m'excite pas, la passion le rend impossible. Salvador râlant d'idiotie, furieux, mais tant mieux que diantre, jamais trop furieux, juste ciel, tout effrayant de fureur, quelle chance, mais d'abord de grâce, qu'il me lit, Salvador, le prudent crayon à la main, qu'il m'épelle, qu'il tente de m'annonner, avant de se lancer tout seul, qu'il me décalque gentiment, attendrissant de patience, qu'il me lèche sur tous les pourtours, qu'il m'ongante les rudiments de la violence, dévotieux, délicatesse des prémices, fragilité impérative. Salvador, vous me bousillez. Cher ingrat feignant, crapoteuse nature, drôle, brute pataugière, baveuse de traviole, rien de votre affaire ne gicle, n'emporte, n'allègre, une lourde pitié d'ergoterie foireuse, votre boutique obscène, que les maîtres sont à plaindre qui ne font lever autour d'eux que de tels ivrés blêmes et fades. Rançon de la décadence, que labourer de telles immensités de cancre devient bien avant l'agonie, bien avant l'oubli, la plus terrible des contritions, la plus âcre des pénitences, pour toutes nos vanités, faiblesses, brèves glorioles, orgueil secret ou pavoisant. Aucune dramatisation. Nous sommes pour ainsi dire en guerre. Pas besoin d'en rajouter, on y est dans la rodère des der. Nous sommes déjà dans la danse. On pourrait bien sûr me répondre « Que cela vous importe-t-il? Vous qui serez exécuté dès la première heure, vous n'en souffrirez pas longtemps de la guerre. » C'est exact, et c'est une chance. Crever n'est rien. Le truc le plus humiliant, la vexation superinfecte, ça serait qu'on vous ressuscite, qu'on vous réincorpore dans une horde aussi funeste de transis furieux, damnés, pervertis qu'au cul. Je laisserai donc les choses courir, les circonstances s'aggraver, s'envenimer à l'hurlure. Je n'en moufterai d'une cédille. J'attendrai les issues fatales avec une dignité pépère. J'irai peut-être me blottir quelque part dans un fond de cave pour mourir en tout dernier, pour voir bien d'abord crever tous les autres, bien jouir, combien j'avais raison. Là, même au tréfil des abîmes, sur le rebord des cataclysmes, il y a encore des cons qui flamboient, installent, se surpassent en micmac dévergondés. Les voilà qui se touchent, pervers, tout au vice, s'attrapent la canule de droite, de gauche et de travers, dans des contorsions si infectes qu'on peut vraiment plus supporter, telles quelles. Ce sont les bardes fanfarons qui vous font sortir de vos gonds. J'observerai la catastrophe, ses cheminements, ses perfidies, en résolue placidité, si tout le monde se tenait de même, mais il s'en faut, mais pas du tout, au contraire, pue-toi, quelle pétulance! Jamais les parties bavardes ne furent aussi divagantes. Ce ne sont à travers l'espace, les câbles et les paragraphes, que défis, clameurs, propos outrés, manifestes énormes, tumultes outrecuidants, tous les esprits forts de l'époque bardent, paradent, salvent, s'ébrouent, virevoltent, propagent. Les échos éclatent, c'est la foire des mots qui vrombit.
J'en connais, moi, une bonne douzaine de romanciers, casetiers, colonistes et côtiers fameux qui se targuent chaque semaine de l'avoir terrassé la guerre, poignée, dissoute, résoute, tordue, confondue, foutrée de stances magnifiques, lui annuler tous les conflits, repousser les pires prosilences, de vigueur terrible, saignante, au terrible fond des entrailles, par la seule force de leurs écrits, l'argumentation stylistique, pulvérisante, majestique de leur dialecte du tonnerre de Dieu. Oh, c'est pas des piquettes mineures, ces écrivains vertigoïdes, révérés, sensationnalissimes, par les cénacles mirobout, les grandes agences tintamarres de la comploterie mondiale. Ah que non, pardon, fuis, racas, outre, poultre, les arrogants, les simulants, les empétrouillés tartufieux miteux ergotoïdes, gratouilleux chinois, pas regardables du tout, que je les pique au forfait, que je vais les retourner, clamer leur honte tout net ici, présomptueux, sur tous les toits, comme je le pense, ces vantards mignonines, venteuses à mort, c'est trop de culot sans foudroiement, jamais ils n'ont rien enculé, reculé, basculé, masculé, rien du tout, ces perruchelés, panniformes, pas la moindre miche boniche, la moindre complicature, des sourcillés, rabibochés, le plus frêle litige mitigieux, rien du tout, jamais, miteux miro, bobardier laryngique, les furies de la guerre, râlantes, ravagières, se faribolent à perte d'enfer, de tous vos émois crognoteux, de vos anathémismes en veste. Tâteur de situation, chiasse, je m'enfulmine, je l'avoue, je brouille, je bouille, je taratabule plein mon réchaud, je fugue, je m'époumonne, j'essouffle, j'éructe 100 000 vapeurs, j'outrepasse le convenant branle, tout beau gracieux, mais gigolé, torve rapace, viol fugace, trompeuserie, je vous gave depuis l'urette au dépourvu, je vous vois filtrer, chancres échus, noire comploterie, le cheveu, chignon, tout décalant, chamberlifique, le monstre écrabouille. Je vais vous secouer les façons, je vais vous curer l'ambition, velu, chenilleux stratagème, la paix, paix donc vous-même. Je sais bien un coup de placer ce que vous allez perpétant, troufignoliser, ourdir sinueux en ces tréfonds âcres étranges. L'estouffatoire du prix Nobel, occultatoirement, pardine, susurrant, ruffiant, touchant frelon, boco, maquereau, tirelire, la gigantatoire gargamelle. À vous, spermiramide, le boyoutissime nougat, la timbale Nobel, colombelle, des suprêmes pacifieux concordants génies, foultre, oultre, 500 000 suaires au comptant, dollardières espèces, je dis, pour qui l'escroque, dyname, détonne, je n'y dure, mythe, fumière, mythe, larve, je vous aille, j'explose, je me renvoie du plafond, je n'y puis, je n'y tiens, qui tenir, moi, félonie, je vous saisis, mordez ce trafic double en juge, gerbe bigleux, ragoteux, inanime, que bullez-vous, calamitude. Déjà trop souvent qu'il a sauté de corde en corde, Ferdinand, 100 000 secousses, tondu, perclus, ne saute plus, ne tergiverse, calté, tordu. C'est au tapin qu'il se propose, dispose à présent Ferdinand, compétent, attend, oyez cartel, fienteuse rivalerie, bourbilleux stylophore, ergotoplasme des 82 000 paroisses, maison culturifage, des 188 000 ghettos rédactorigènes, détergez-vous les chars, grignotez-vous la croûte et poignez-vous l'horrible, le jour de bander enfin nous arrive, qu'on nous oblige dans l'arène cette paix toute chichitière à comparoître séance, qu'on la dépouille, déconcerte à poil, frivole catinière, pain bêche tapinoise, et que chacun son tour à sa chance l'affronte, en lice, que le plus allégrant, incitant, dandillant, lui file séant 2 doigts dans le trou du cul, qui dit mieux 3, qui dit mieux 4, toute la poigne, il est vainqueur, s'est enlevé, hurrah, le fier troubadour, le fureur de la babilleuse, ah, paix, tu jouis enfin.
chien, putasse, garce secrète, titilleuse, visloque doubleuse à moi, Nobel à plein pot, je m'aligne, cramponne, adonne, cocotte, tu montes, je t'envolerai, galvaudière à plein troufignon de pécole, racole, ton oignon pourri, je t'enfilerai 1000 colloques, ribote, hymne pacifieux, provoca-t-il, décalogogue, déconogogue, vêtis, choisi, passe-temps, nouvelle lettre, roman terroireux, satire scintillante, badines anicroches, odes équivoques, épigrammes fugitifs, montions panadeux, comédies reposantes, tragédies amusantes, tout que t'auras mappé pour toi, je t'aurai trésor, mappé marmite, mappé loterie, ce qu'il faudra, pourvu que tu reluises à point, me tombe dans l'actif, trébuche pantelante, pas épée, flageole, digue, éparpillée sur mes tendres os, pluie d'or, ondée miraculeuse, dont en fin de Noël mon succube ne tondera pas un fifrelin, cornu sorceleux, c'est lui qui fera l'expert quand même, retors regardant, il saura bien si l'on m'arnaque, il s'y connaît en passe-faisane, si c'est pas moi, si c'est pas vous, qui c'est donc est le coupable? Si c'est pas moi, si c'est pas vous, qui c'est donc a fait le coup? Allons tout de suite au fond des choses. Les démocraties veulent la guerre. Les démocraties auront la guerre finalement. Démocratie égale masse aryenne domestiquée, rançonnée, vinaigrée, divisée, muflisée, ahurie au saccage, hypnotisée, dépersonnalisée, dressée aux haines absurdes, fratricides, perclus, affolés par la propagande infernale, radio, ciné, presse, loge, fripouillages électoraux, marxistes, socialistes, larroquistes, 25e heuriste, tout ce qu'il vous plaira, mais en définitive, conjuration, satrapie, tyrannie gangrenante, autant de diversions, paravents, maquillonnage puant, jalons, relais d'invasion des troupes, pénétration, triomphe, jubilation des sur nos viandes, sur nos os, nos déchiquetages, nos culbutes aux charniers guerriers révolutionnaires. Combat d'espèces, implacable, fourmis contre chenilles, entreprise à mort, toutes les armes sont bonnes, rien de plus, rien de moins. Depuis l'Égypte, même ritournelle, à votre bonne santé, le funambulesque fracas, abracadabrant, cyclopéen dont le monde actuel baratine implacablement, jour et nuit, sans rémission possible, constitue au premier chef l'arme par excellence, universelle, essentielle, admirable, contre notre système nerveux, une arme broyante très vulnérable de soumission, de désintégration intime, très bien trouvée pour nous abrutir, le tam-tam éhonté, la tarabiscoterie, la vantardise trombonisée, obscène, la fébricitante bonimenterie, la charlaterie huileuse, font du bien aux nerfs de zinc. Ils s'y retrouvent dans leur élément naturel, la bacchanale, le souk en folie, le même régime d'exhibitionnistes simiesques nous dégrade, nous avilit, nous assomme, nous réduit très vite à la merci par épuisement nerveux, nous annihile. Ceux gagnent par le bruit tout ce que nous perdons de silence, en avant l'intimidation, les conflits hurlés, la politique, les angoisses de l'or, pour l'or, les propagandes dithyrambiques, les révolutions perpétuelles, décevantes toujours, les extases imposées, les haines entre ariens, sous tout prétexte, électoraux, religieux, sportifs, etc., les catastrophes ranimées à délirantes cadences, rechutes paradoxales, suspens, d'autres crises toujours plus tragiques, l'épilepsie pour tous. La raison d'y a ce rythme de cabanon, la vie nascédante, tôt vacille, trébuche, déraille, foirade, dégouline, renonce. Après quelques années de ce démentiel régime, il n'est plus qu'un imbécile écho de toutes les volontés, décervelées par le chaos de ces fameuses cacophonies.
Tout lui est bon pour se raccrocher, n'importe quel mot d'ordre pourri, plus rien ne le dégoûte. Il agrippe au petit bonheur tout ce qu'il croit découvrir. Pour le noyer, tout ce qui flotte devient miracle, le pire chien crevé, plongé, tourbillonné dans le prodigieux, torrentiel, percutant carnaval, a perdu tout discernement, et même toute velléité de discernement. Il ne réagit plus, il ne se doute même plus qu'il n'existe plus, il est trop minutieusement entrepris depuis l'école, depuis le lycée, depuis trop longtemps accaparé, robotisé, implacablement sonné, du berceau jusqu'à la tombe. Dès qu'il en trouve un œil, qu'il prête la moindre oreille au plus furtif écho du monde, il ne s'attend plus à autre chose qu'à des vérités, des mots, des couleurs, des rythmes, des transes, des charabiateries, des croisades. Il est fixé comme un poisson dans sa friture, ce qui n'est pas peu seul encore, par extraordinaire inversion, le mettre en état de rébellion, d'hostilité, tellement il est devenu, synthétiquement, par persuasion. Tout lui parvient toujours du monde extérieur, inexorablement, infailliblement, invinciblement. Il n'est plus que le somnambule des volontés. Il a tout perdu dans la vacarmerie, jusqu'à la velléité de retrouver sa personne, son âme, sa volonté. Le l'emmène où il veut, comme il veut. Les démocraties ne sont que les dominions de la tatamarerie ahurissante, prodigieux stratosphérique tambourinage et gigantesque accompagnement de notre appareil de torture et de servitude. Absolument irrésistible. Quels sont les patrons de ce cauchemar? Les banques avec ou sans héroïne, l'intelligence service, grande productrice de guerre et de révolution, l'Angleterre, la cité. Mais ce serait trop beau vraiment que tout fonctionne toujours comme sur des roulettes, trop beau et trop monotone. Le grand pouvoir, c'est se ménager quelques petites difficultés, quelques petits pépins, de ci, de là, semés judicieusement. Sadisme, précaution préventive, jeu, on ne sait jamais. Le pouvoir fait joueur impénitent, comme tout ce qui tient du... Et puis provocateur en diable, et tortionnaire, et mouchard, et maçonnique. Ces dispositions vicieuses l'entraîne parfois un peu loin, mais il a tôt fait de se redresser, de se rétablir triomphalement. Il risque, il ne perd jamais. Pour le moment, en Allemagne, en Italie, en Russie, un peu partout à vrai dire, le découvre une certaine résistance à sa volonté, un certain racisme arien, pas bien dangereux, encore bien sporadique, fantaisiste, timide, le péril est vague, on le fait mousser. L'USA, si parfaitement, possède encore 70% de l'industrie mondiale, le peut voir venir, il tient toute la caisse, toute l'industrie, ça ira, aucun danger au fond, il est sûr de gagner. Une sensation de plus, voilà tout, pour Barouch, pour Bolak, pour Litvinov, pour Rothschild, un peu mieux que du baccarat, c'est tout. Et 50 millions de cadavres ariens en perspective. Vraiment rien de bien sérieux. Pour le moment, du frisson peut-être, au pire. Mais toutefois, la rébellion arienne peut s'étendre, ce n'est pas absolument exclu. Voici même l'aléa très piquant. Le divin affriolant risque. Stop. Assez bafouillé, assez trifouillé les picrates, assez de découverts. Cette pseudo-révolte arienne doit être écrasée, laminée, écrabouillée, anéantie effroyablement, avec dispositifs sensationnels de torture, cruauté très inédite, d'un bout à l'autre de la planète, une leçon cataclysmique. Pour cette plèbe indigène se cause de ferrure, assez, au charnier s'il vous plaît, une main décisive, que pas un seul de ces crasseux jacassiers cafouilleurs ne soit repris de tarentules indépendantes avant 2000 ans. Un massacre bien expiatoire, absolument expiatoire de tout hurluberlu d'opposition, plus de sursauts, de mutineries ariennes dans les bagnes avant 20 siècles, que la guerre s'avance adorablement préventive, providentielle. Après la barre
bave le sang, une boucherie punitive dont on parlera dévotieusement, admirativement, extatiquement, dans les chaumières osariennes pendant 20 siècles encore. Tous les prétextes seront valables, aucun ne sera détestable, n'importe lequel suffira pourvu qu'il emporte les masses osariennes, fanatisées vers les gigantesques massacres, qu'il détermine, sans réticence possible, l'extermination enragée des peuples les plus militaires d'Europe, ceux qui constituent encore, malgré tout, un petit danger, les Allemands, les Français, les Serbes, tout de suite, que cela s'entrégorge, qu'ils se débitent à plein charnier jusqu'au dernier, qu'il n'en reste plus un debout. Tous amochés, tous saignés, alors lui sera tranquille pour préparer la prochaine.